Qalıqatı Fyodor Şvaldıştadon qışmat ювай амончынут и намай трагикон. Актер ирон сцены илфажын дуаттымығау, сағыр қалғашт алияу, фертіфта ама фатариш. Я qışmat амончын уманут, ама сыбырраштагмы антышчына я қажы дуней классика и такка хуждар салдар шураты. Иронла жыка адамы намыш самай фидаунс. Усы ахшчияг аволта хашшага адамон қабатырты рольты ташши, такка варжондар артиста ю. Ама удонайву афхарты хашана и шураттыр. Sıdar kanış, sınılar sıd. Bugün tanam, fazjant. Жағмында бап қаражыном, кадмана шақсы қазақташты. Карасы ұлса бақойзынан масабаны пештің канзынан. Кадмана шақсы балашташты. Дамдағай сабақшынсынан, амаса бұлай арқалзынан нана. Kuyafeton, magonal batishnis, matkhashashtish. Amanın şafayra khashashta. Nadı şayga kanış, şayga kanış nana. Evet. Au. Ama ot. Kurdan saday zurş yaxamı bual xabar. Savulna tonuş, davırış sıkutam. Savulna rijin sıxaqta da qaragay. Savulna jalız kamta da saqaqştay. Vakudun saday sazuru farajış nana. Arshabru, ahşid gamaston tarkane. Denirmar gondan hismafettay. Dejnakta femçen makhinu. Dejbet yunagda. Dejnakta jaron balasha widag janamakali ujanu. Афхарт хашана да хазар басагур. Даламига коронам бирдабайды той мулдартымы гаган шаушкурла пута шахидл равах той ахшиндарайды той. Афхарт хашана да хазар басагур. Дам басама топпай гарахтарайды та. Дува шарбамарта мулдарт лапутай артая варку шарбала удышты. Афхарт хашана шаражма пештади рахишку хашаргард камата галиу саргашау дурма усиуга фаготта хашана валей мулдарта валама цачтарайды той кама махшаргардей. Федя хашана кукажы диш. Арт. Яхам актер диш. Уаршты усы спектакльма садышты. Уйтахайма ахам актер тазылдиш Федя айқужан. Молодой чешгыттан мою яфта фандыди яршагын Федя аймай яхам сыдар роль ақаш. Яфтама фандыди фалана равади яфтаба и сарды яфтаба и. Жағам театр репертуары лауы Афхарт хашана. Йодию мафад райдай диахи саттакани харгаю налкутта. Маны хафта яуцал хаса. Карзын ама хорх. Йодон ю хорта. Умайда рафтана маны дахизы бавшаджака на уц самая иштал хаса хюйперс. Ама ю шфат хужи. Маю хат афта фаршын жағын дахисын жағын ахам фдабатта жағын самандаттыш саманкадыш. Мадам барыш дамай ждам қарзынан ашташарызыт лапуй. Амадам қуама марасыттыр дам қуама ашташарызыт лапуй расы дуа. Адайма шатак бун якушно курбасов барма хурна кеш. Арамбардыштам юлдар мафажын диш Федя. Евдисума театры алаварш хурра каштиш. Яфтанган каштиш. Нафдзиг спараж хиштер ди фалай джимарай райгурдышты дуэдер махом сардышты. Ама қомылдар хом шишты нафдима яриуай нафчиу изерта хафта Федяйт хай. Уди шаран штай вжагдлап пужа кайфа жаган хафта дамудиш. Манайн сумажага жахтай вот там юаж горта кадам фандер асарашта штай мана хиштер тан лакада канен ишты агдауш кан жага мадам танг равзуди шахам. Мах сардышам чермен қауы. Ama nahiş tarafşımar tujar nakarazi naparas widari mahmarsaди чермен қаума мата камутта жон саулар сетте hafta udişte yuraştacı
After awadmen kustay wot puskratoy ama shidi tershigoma. Madam die charge zanet bashta kuwaish machen. Jdam zfitsa khaten baz yukuri fasi alarde ma khashta gudaid. Bardada ma shamil ma bazur nabakh shamil khud yishmachen. Yame bazerton madam din akhshna kom majagan after ma yakhsh wada madam mertekkash mawad bakhakhshum maqavdi mata bakhalagdi. باواتن مخزار شکر کرد افتو می فزرتون شامی جگن شکر اما نبخ یو سیو جور در واکو تا اما مسور على ودي یو دی جگ یما نخیست کن راید تام قام بخل باز سای کم آلاردی کووندو مکا کراس دکاک بون دیشیه آلاردی بون یا خورجخ نواد ویپت در نقنی رسون در أنا كان قودر أمبرتا كوتوي من أنا مسواج شدي من قوتا ودي شي ولدر نخيقة وقالقات ساردش تيبا قوخندي يريش درنا سارديش اشتي شيبراوته ارتقى ودش ودون تيبا قوتا نفدلتا كم راي قردش يوس قوتا يمي راخون باخون يو كوتوي يوردا مينردا مما وي يجارن وي يغداو وي بتغن ماشا ابو شبالون التمش يولدر ما جرد يودون بادارتون فيودرن يكاخايشتو دايف فيدر يسخر كالغا قوبكسشت دوني مكاشتشت خلفي خودن زاشتي يا ايف قلش فيدر مرتا ودشت جارج خجن باتسكو موارجون بشمر دانقنا الشاخات والقوش نوزشتم نخاتركن ما خانا سوغناي هشتر ويما سيما خورج قصر ساقاتر دقاي ششتات تخجنتمقا اما فاللوي قنا قادم نامون تخشسن باتسكو موارجون بشمر دا سور ارد خرم داوت خيدر اما قرادم شراب بوند شرن بوندن چير خاشتا شابت خيدر رايش سشتم نماشت شنزشتمم سيداوي دي الشجرة دكاغا خم نشونر ميفشمرت خينا فالباب شدر رايقر دي خوخ دي ماراي ساردشتي فدين كامارت ديريكتور دي شكولاي مي كامارت يود دوخوي مشمر بايرديش مرازق دشت چربين قوم شماديما مم ساردشتي يماد دي بيجلتي چرك كدغ داوي راس دي غورت ما خرغن مجاوي خبرت زرتانا فد مدام كالخوز فوشو دشتي جي ماراي ما سن قديش اخشافغش ما فد شتي فيدياي فد مايرم اما ودون قامد ويقا قطاي كوي اخشبون مفوش مجرون لك ير شبون ويبرس كمدي قومت في دواغ ما راتر با جاختوي كشترتن شتي فيدياي خدك جاختا ما اقسم فكشتش ما هو يقوم نشتم يما جي مارا يو اهم وترغون ديش دور بن كارت دور جاي افتخون سوم ما هو مسبع كتوي قومتي ما دوا كريا في الدر عدون سقاقتوي لبوتا تشيشتو دون ما فدشتي فيديا يما دام دوا كري فشتا تغدجاي وارن سوي قومتا قاب كان ستما رمجخ خرزي خوين شاقو كتفجرن سافتا ما دام نخلزشتم مساورومم ما دام فيديا تشيوي وقركوتا باورو من سقوا أخشبهم ويشتدوا كفيشة فاوتام رايشهم مايرم ممجور على أرسشتي شبر مجاجة والجامع الخوز فوش يشتفيشة في جاجة وما يعرف تيجاجة يا أخشبهم مفتوحن كتوي مدام رايشهم يخور كرباكاش ليش وتام نولا خلص زاوماتشي ومن يميخ كالدي فجدة دو كتخوش كتوي أفتر مدام في داعي ودور شربات تينك أرضي ما أفتجع ميرت خورد أشلم بيك جدام هم نال لوزن جدام سوون بدرما مدام قام يشتش آخر كانون آخر ما نايدر أفتجع مس شاخر كنز نيراي ما قرر كشتم ود كدما سوزن ناي وترنا اللوزن جا سوزن جا يما دام يخي يقري برس فين برد كوتا سدرم قشت خلفتيت حتيل زابرت خجن رايشتا خجن يوزول ما يوسخت نفرتوي ما يكوي ويش كوتا ما يمنفد ما دي راج مراز دي من راخاشتا نوق حتيل زابرت نوق خداي مدام نفتجق في ديام قونا كنت سواي والتخي وجردشت مدام ويدوم بدرش كنا والخوت اشتجا يا خيشتر يا فد فدينار دقو أنا قمك أغندر وديش
خيشتري كشتري نفج مينا خيشتر أفتغنما أنقن يرشتون در يكاد كوي يا نام شوي قشت ديش چينك در الراس دي تنبير نارتكاتشتي ارخاش تامنا هير دوغما ينال دقوي كاتشته افجر يخي چي دارتا كشترتي افجر يخي چي دارتا خيشترتي شلغوي مكتي اشكوتا اليو اخم جارق يخي نفلا يخي عدم يدرم بخش رايتا مخي خورج ندارتون اما زينة در بشرم كوتوي ودجدر ما بخاون ينال دقوي كادقما ودا يخي خور چي دارتا ودون در رافته قباتر دل در جارق اما يوم يودي يدي شاج كوي ينال دقوي خشتشتي بيرا واشتوي هيريو فيدا قارزاقه ودي يقولر بعد سبيكتاكل ما أخي وتتك بيرا واشتا أو كل ده يخي باشتا ويرون تياتر تكا كم يوم نودي فلا منا ندرم ما أقول جه وتان الشرطة ما باس دي ما يرس كشتن بجه شرطيست نو يونو خوخاق ما أقول لبو بشت تخلافه ما يبا كوتوي ما دامنا ستينا خوشكنزنا ديكاراتي يوردم راوري نردم باور يرى نفد كدرتا ومغاش فنتشوم تاين دودي مجد سرقدر ومكوتا تياتر بناتا مني كي جاغمين ومزدركم راتوي ما هم ودي شاخم جامان اما خيساوا تشيشت ودون قامه ودايكو تياتر مرباز دايكو قباده دردام شيما يد قولات قبادنا ودي بيرويسي وي يما مشكوية در چي در تقامه ودايد يما واتسگان قاعدن ش سبيكتاكل ميدك سافر در ارتيست شوي فرنشني يا مدام باشتشيشتو يا صوت ميش كدش سبقن وتراكن خيسا وادامش سفاوزشت مو ميجا يريو نفدي افسزرتا يا ما دام جاختو يا قرطه شقتو يقول سمنير كدي كانم جگه يا مدام فيدياتشي ويا خيفرسكوت دام سبيكتاكل تتاوجي فونس وخجنجتا постоянно نسمنا كاشتيش مال رول درجتا ينقوي مدام يافتجغ اجدام يا قاجدنجو كنت يا قاجدنا دسجون الشقدام باشتا يقول درشت كوتوي مسن باتسنگا نكون والد يود هما فالوارم دام يا مدام يراكوتو ريبيتيسيا كانم جگم هاي رولم يدا كباسدي ميكو قاجد يود اختو ياي مدام ست ويقول در نقطة قاسدي جگه مدام رولو ميدا كراسدي في تساخات قاجدي ود شوي برس اسمامنا كي رول قاج ويا خدقو هافته دام قاجديش مدام عن تراكتر نماودي فلا شلودشت ممزغدن كوتوي لو جه هافته دي شاج قاشتا ما كوتا جندگون ارتيست ماي ريجيسور سلكات مايربيغ خمته جنا بارشتا قاлагат Фёдор Курдят ирон сцена ишталы таутяты шоламанима ويراшту كانش романтикон Курдят науд يغاو ودشت يوادم قبولته لاجي قدتي شاج جارك كنجته وسه قوبك ساشتته وسه رشود ساشكم ير توتيات شولمان ير يفتون فلا كود زرتوي مثلا كود قشتون يافتما ما افتكاشتي سما فيديا وديدك كاك شولمان ساتاكوتوي группа далама рвитем не вот федяйдер шема факоттои начальник лаштетта ум фасиворта даргавши ашт клаштер фала оттора именно сатта ужага мемаш кумарвшту من فراش ده فنزاي ارتكا гамажай фанзай аштамажма щукина номал училище ирон студима ахорганагай арваштой сагати раштона айват тышкохтар хаяк темрат дауты халарай сарт студентима фалавол дайан гомдарайта قاлагат Фёдорима داود ود فشتاية فتساق درامون واسمش مختار بيرا أنا خشا شفت أروشتاوي تخي أما كنت فجغنس ارتيستن يتن يكو خشارتا ويود يفتساق رول إيرون سцены الله مختار فلو كنت سرزني شغدك شرداو فاري نرما مقرش خشت كبر الخشت نرتالقت نانا أوراش شاختاي خامبي شماخو سرد منان زنيسيش يفشمر سفر بيقوديش فيديا خزان التدر دي سبرزوت تخاشتا فيديا يفخاتي بافرستون فيديا شبالون
наследник такого вина, мадам Баргаков, адам Альбина, кафе мои никогда. Мяхта мы базадан сволоны. Мы феста басарди шугой магима никефиттон. Фазык балдиш. Коджона нафтамай Федя бинон джанудиш. Удиин биноинак, удиин кабулы аткамай важда яхам чижг. Манан уюди мафет. Сагайдарза аж бажетон федат. Садариттар хорзинадей уди яуды. Федон манан набавкал кутта. Саштыл сидиш, Фёд. Ю фонзах шажажу. Фёдор Машколай кахыркута, вот баваршта Ирон театр. Улдайдырта Темрат Дауты, Коштайы, Овады, Рамонты Хазматы, Таймуража, ама андер героикон романтикон рольты кофейта вот. Яхада кудзырта автомай Даутуд яшайрагдыр амидинганак, уе арбашайта сценама. Вода ясыбыршвалдыштадон сардыйым бантышт дуго киноны выбакушын. Киноны в чермены режиссер Николай Санишвили кудзырта. Автомай калагаты Федяйма ансон кушыну дишага. Уайтадью бамбаршта режиссера куда. Добрый Хаджи, долго мы сидели. Много тостов произносили. Не было лишь одного. За молодых. Выпьем. Любой горец счел бы за честь иметь такого зятя, как Чермен. Честный, смелый. Ты отказал половине аула, но перед Черменом должно дрогнуть твое сердце. Знаю я вас. Вам земля нужна для вашего голодранца, а не азау. Да, будешь сыт с твоего клочка земли. Кинонов ишт кофешта. Тангренчин фаси, ама яфтамай махмарлаштой ембалта. Ама махай больница, ама бахал, мама райдта, ена нижний надал тох. Сына хуже хошен шкота. Швангмайн хохак пишикай хонас, мумио, хойдармайн бавжарым кота, мэш забах кота. Ама я уйфашта, арвашта, крымма. Салдармай фаси. Урдаман ахсарвыштам, хошын котам, амазы завгар рашта джефаси. Майордагай кушшиди, оджахта, қуамады уай мима, махазар. Вичи жахта дамат? Яхадак жахта го. Майорди яхадак камсарди, хеус хазар манара кота, уюди тирче был хазар, майон саран райдет там. Уйфаштатанын раттой мана нартакакам сарам московский қауынжы өзі хазары. Эх, Ирон театр. Сыфалтар заудиш, садам заудиш, сактёрта заудиш. Юдон адыма куркудыканы. Ама жан сарцы дищагу. Автодаража удышты, ну, махиштар удышты сажа. Алчидар мана автоку двои, яхибанату, шахибанату удышты. Налгой магай жагай, шолгой магай жагай. Дищади актёрта удышты, дищади. Я райшым мана Федяи. Хорумты урыжмаджы Федяи. Ик атымарбек, туиты махар. Фацахат курбастан театр мама. Репетиции баттан. А мама мик атымарбек, яхам расшут каждый, яхам. Ама репетиции сидишь, ама юж баттан, ама ю явта баттан, ама сам ю каштан, ама сам ю куштон. Ну, ахур коттон заочно фадан. Юхаттан манар зет автова котта. Ай, заочно тасил. Менаш драфта жаган школа? А ваша школа, говорю, для меня разве не школа? Вот коттар, да. Алкама дряфта каш, ама ахуркан. Абон Федяйт хайзурамна, диш, актер диш. Федя, уржмагуцу думала пуи. Ю спектакль наудиш. Сама его дон его макушуевый. Штай со зритель дадар, танк бировар штой.
واتساقن ير توغاي درو يفدف فيديا وديش كادا كنغ نفد ماتشي يوجاختا افتي اخم كاتشو تدام كوتا مدامي جنوك چنزا يامتن مدامي وخزار باتشت لكت ودجامان منر تك فنقل فدنشت كت كان سما فتخرجا قافتا نودي هلا غداوم باتشت مدامي وهاي هاخم جارج تكوتا اخم كاتشو تكوتا مدامي مخيش تكوشا بشكوت ونير نوك چنزو فجيوم وما ينباي قوشون يد ويسور كلا وداي نوك چنزو خودي ناودي وما من انساد لوجا قفلا دامي مخيش تكوشا بشكوت ونوم مسمين يا كاتشتن باي قوشون مدامي ويو دي شاجة كاتشة تكوت داير يفدفد في ديان مدام جخلص داريت درديا نادم سارتشي ويدامي وافتا من اسمه كينو ما كشوي خجن دامي يفدشتا هو برس ينخشتي ما يا موسيقى هافتا اهم ديشة ما ايدر واتساقن ير في ديادر وي توغرا خشتا كان يشنا مايرام يفرتوي برس نرا خشتا فلافتا يا جامان تي خارجي باساخشتا فتساق بنات اما این راتوی هوسرا منسترال دیوالی سکریپ کتا چیشتی و دونه یوخ شریعت من اودش مینه یما بانگتوی فشته يريو فيديان يفدفد كباتي أخشزن والقوشت وان وازي يقيشن فندريما وتاي وادم جاخته ينال دقوتا والا بعد يفندريما كولدر تاجارة قشكرم قاوه اما يونمك درافته ارتكاك بوني و رايدتاي والخزار كادك متاي وادم ربان بردشتمي خود فكوتوي يتاي ويشكمن وايزه باكوتوي سمن بجردارتاي دخي ينالدق وينخش دنون كش شارتا ينمن تاي وار فراكوتوي ينالدق وجاختا دخورج كوي راكوتا اما دامار تاي هاخم لقما كشود وخيدام يومي رچوخ داروت شالامتك اولاي شرمتا ما يفرتا سمايان قالود شرمت اما يرتفرت ارتا алхужон фандагл арлаузышты шанышанта шабалитста каразен кардама фыд жынгама дон кайфештсышты хейтаг qaлагаты Фёдор бамбаршта революциянарын арлауия тохмондаг хаштон тырынқыты ама шары лажбынат шахыл у хшарджын ама зуапчын ефыды хужан фала жарда мажондай бира дартарасыд سايلابو سخوش ما نخاش كرن دارتر تا اجدوي پرتون سمي دفد مالالك داراي تتاي نوك سفن كوتا يبلتن ارباست تتاي نوغاي اجر باست مفدمن ما كاي باي خوش سنوين قلاي چي كما قوشا فرد فدما بي فرد ما أسقط تاج فرتما وما نما فرت راشتو اشتافتن قلبنا ما فرت راشتو عبدما طريقة بونا رفتر كي نغلش ويكودنا والقاتش مفد سميت باكوت تاتنا قوم شابيتن ورشا شجرتن شلقوي مكتن من ساي كمشتقى شاتكوكا قرشالر تمر بولات كانيش هيجايدا رامونات خازماتينتم سميت باكوتا تيرشتون زرتسوغلت سادولت جورجي غلط شاي جرانشن رابر شتاتي بشري فراش نمجيم بانمات تاتيريول ويدرو ما قد نفكاش شيش تاتي وجات وقتل اما يقوك تفرافش بغلان سايجر ما يكشو توخي براشت شوس باودي رقتا مخرج نام فد سفانداغراف شرشتون ورتقاي مانيتشي والفا سودن كنزن منندر ميوانكت ما فدتوغ اخشيد ما توغ دازنت ما فدتوغ مريو ما فدجردا شرمت فرتاش سمن جاختون ود خشتم گردنا دا جاغا خشتمون داك خوتغ گبنيني چيرا خش فلا مرتاف دماردا كند باقواج شغاد يك خوخ ما خوتغ رايجن چينا باجونا مسوغا خورش تلدي يارو برگاشتون اللودي تابن بشتي يشولك سخرتي آراو يفده مبوس قبولي يا بدلا ضد فواد فد فارن باقا قلنشينا فراجه وتفرتن فات جاري نزوخ دردول
دنام الشيء تخشن قبولك هاد ديغ داوي تخشن يغداو دقا باتر زنادين نفش يخشار ساولنا يشو السفد يا فرد فارشما وفلا تشيدا دمانان جافرت بابا جافرت عمران تشيدتا عمران جاندا تشي بقشتا عدمنيش يا جردا يكراناخش شو سفرت أفتن كجاختي آدمك بافن داود قريو خوخل ديني نقل جاين كنزشته سمن سنشته واتسلختور سمن سنجمن تشاخم قلت كاي درارت ما داك اوختك هدما تابزنا مفد نام مفد سفن داقل هبجرشتون وردقاي ما نيتشي والبقيسان كنزن خطاقت خوخم برجون نخاشد دورم في دار رشت ندلب بودا فدراج رشت ندلب رشتن رشت بابا اما فرشت اونزنل كاباش جاي كنك كنوي واتر قركنزنل بوشنك من هاخن فرنك فنداقل شجار التام ولبعد القازرة هاتي سواز مفد خوفي ماك مرخاف فلا يا جون من درفت سارد ما فتوني اشكوتون سخرك القفات اما فاتو من الباش دقسن سالما في الساردن يا شاو بندور بنزارين ششقنونتنا صدام سه دفعتنا جيش هذاك تاشت ودا من هات نوات بوخه دشاختون هفته دفشتما اخش كتر تاكنزنن اما دخوش كتلاو نششت تاكنزنن اي قاقنا قدوتان تاوش فدور باتراجما يا فدنخما يا بوخشي ششتاو من يمالت خشدار Шарматы я фортарайшим, на? Мою удар дищади актер-то налгой, макта дищади. Салдырхат тудыштан машкуе. Собрание на шкоту, ама автожанс не в обиду женщинам, но такой состав актеров, как имеет Остинский театр, не любой московский театр имеет вот такую мужскую труппу. Федя, има акуштоныш сценой шарматами форты, еще фаштак балсы, ехи фашт пьеса шоламан, фашка танкутта. Федя, я хамана луксана фашта, а теллама дездимона ел, сакта инердам, ехи ждуан сафакутта. Моим сак каштедю худагай амардышта махтар. Шарматами форты фунташ хат фитун, бастаню, тани бажадамаз див спектакль. Автогажахтаж дафыртын жага тыңдер дишусы стена тыңдишаг диш что я фарты хашаныдар уйкуда кажди автинича каждиш может ма шаламун тавтия буду авто кудакан ноема спектакль фасиш ама уже бон навдиш фалоттар до конца фасиш ама харди без сознания каждый рынчину диш ама оттар Карома я хатсакотта. Я сарде фулдар ваштастина. Фёдор ахча кушта ювуд Шекспира кариолан. Калагате Фёдор авжонг егау курдятах исава даймак, нога и жардяга ехим аркашинкота театр заута. Мин фараша да ахшай штамаже жбасыттан гитисма. Ама хёса аж ирон театр чуе. Шойдер гастроль тамрсдиш, хёсаж. Усы жаман ирон студии Зилаты Толик, Шуанты Кашбек, Томайты Кашбек, Бокоты Кашбек, Медойты Света, Шалбиты Рита, Амаинната. Ходон ахур котту иртыгагам куцын. Аммасын ахургана гайвудиш даураты Харитон. Иронов Жаксын лавартта. Ама Харитон Иронов Жак, кайжакон экау асыф ачива життой, фаласцениконов Жак чива, уй гцилендер хужону. Ама Харитон сарди мават баком комма. Ажаргон лапу шташажи етта мамыл насуди, уад вусраштак. Ама мен Харитон юиже рафта жага. Абон гижерай савам театрма. Ирон театрма, ирон спектакльма. Кайжакон экау уй манануди баракбон. Уй тахайма Уйбар сарах нырма намажет тонж ирон театр ардыгай квасыттан ахурма, ама мен уйуди куд штырлавар.
Ама бахаудыштам премьерама Кариаланма. Ирон театр живет куджеттон, а в том магашка садише фицак театр касыше варта асы пьеса. Ама заравади дишаджи спектакль. В дештой тая манамах малый театр кайхоном. Хём. Выбор сашта раз диш. Ама заш кудыканан фаштаг финалон сцена. Кариалан лауэ ашинтл. Ама чёдыш важит тон чайвы калагаты Федя. Уй фашта ахурку фадан вот ардам шыттан ама юсалдар хаты фембалыштам. Фалиабондар кудыканын осы финалон сцена. Кадама Кариалан калагаты Федор лауэ сценая ашинтл. Маманасыма потреблены сарджита. Я бы мало узмет ушишта, ама я саштыта артау йырдудышты. Манасыма артакка алкайдар вуны асы я бунмачи асы фажыл чирым бірді удон. Хёсы жаман зал чивы, усы малый театр зал удон шыштадышты. Кайжағын эқауы ждар шыштатын, ама бар бажыр жыркотта. Хёсыны хаштай. Вода и нахам Якурдятов арсышарта фанда Кинонов, сын Иристона и режиссер Владимир Чеботарева Жардама. Отец. Юхат срахат розайма карамудыштам санаторий актержага. Мадам мам юшогой магзур мадавта черненькая, подойди ко мне. Ты с какого театра? Мажана Осетинского. Мадам нафта, как там мой Федя, мой красавец Федя? Я говорю, болеет уже, Тагранченко идет. Ты ему скажи от меня, любые лекарства я ему найду. Федя такой актер был. Это был не талант, нет. Это был гений в искусстве, гений. Я хам студида, удишь, Икаты Майребекта, Уражмаг Зайка Тхапсаева, Арзета Бекузарова. Мадищая студии Мадаманафта. После Остинской студии ни с кем не могу работать. Я им всегда привожу Остинскую студию в пример мадам Санафтова Жаром. Вот если бы Осетинская студия, это были такие парни, такие девушки Жигатаева-авто. Но Федя был. Тахчын романтик онан карантайнова штуд Калагата Федора Коншурат, Александр Корничук эскадра ишафты. Я талтак темпераментов арсы ябон басиш Гайдаев алгонс баржан трахашын. Биратаю дежарды коту и Федоран ябон кунабава каромма ахшит гакаштканан. Фала залы. И ухат садар спектакль, садар калмала штой. Ама Федя каждый тынгаргун лапует. А моя Арзета Яфтамана боготворила его как актера. Ой, такая она была сама шикарная актриса. Ама Федя Фарнчуни. А мадам Арзета Гримшкотта, я заматыншкотта. Ама Федя и башта лапы каждый. Каразил Яфтай. А ну вот. Эх, Федя, кот бире var что. Ну, актер такой накан. Фалакущата. Федя Сайдин акын, тет Нина, тет Зара, тет Аня, тет Зираша, афте фаштеровой бавай кутту Федя. Рима дахадун на забах канун. Рима Сайдин акын тавсай. Вом намакау тет Нина, намакау, вау, вазут. Не. Аканун, батырдна аканун. Афтешек ухтарахаш багаш кутту. Гастро таздышам сухума. Сухум усыжаман туриста етек казак. Ама рагон фашиведан ша ребзалы бетта швартой. Шинцаджеты. Мадам дувахшева бафаражут. Ну и нато хиштерты бахут той гостиницама.
мадам Дубабон фашта ишты арқоды кәнішті. Ама Дубабон раз диш, дубақшабын фештам, штайна агутой турбазамы. Мах, Федядармы бахавди турбазай. Турбаза тахон диш имени 50-летия Ленинского комсомола. Амазы Германия, Чехия, Болгария, в общем, соцстраны. Йолдар ордам слышно. Хонга там какой-то Эдуардо. Великий мамикузерта Эдуардо, это де Филиппо. И жарок шидыштам трали сабадма. Я свой рагапкан. Вадимом калмакашти. Умтауди шашличти. Мазуди очередь. Малавар тоже тонта. Уйраж машием бажон гаштам. Мана хоттой шефши марта. Мою автода кух батл там мою. О, сколько? Мою жах там 5, 4. Мою сарала верту адам шерты, мою золгумулу гуттой мевду накаркут. Это наши братья, их надо покормить первым. Мой Федя, а мы были в бахути, май кашма. Эдуардо, авто саранкавада юме авто. Маю даже бадар адам дам варжан кавмадан адам дар варзышты. Касылты раштак хацакутта карома ма яхивжар банкарта. Мам фазырта Кайшат Володевич, директор Магевар, мам шановар ма фазырту и мадам Федя и Фанды Демасов. Можем кадам мадам Нахима Завжикова. Можем мамин набонер ма спектакли, мадам Жахта Фалавзнам. Ну, верно, пусть Жахта Федя на. Мантаку Диемарасовун. Штевдон ком базайкой фаштама мачребама, машхома перевал фаштамаздай чребама. Базар то аэропорт мама билеттен ней. Балутауди депутат Верховного Совета СССР. Аэропорт ма баздыштам, ма дува билеты заказ куттой, бартахтыштам билисима. Такси бахварштам, такси шпаттыштам ма. Я шахима балаштун. Вы сайт хайзурын, я жердама танграшта. Ярма штаймот казик райта, хон швант Эдуарду. Юкома едик мамикузерта. Де Филиппо ардам марава это Эдуарду. Мажан Федя да гимнастёрка жаныш в шаду там да. Я каждый шишай фаштенда фашонта да гимнастёрка арашткан я бакашти. Арашткан Эдуарду, арашткан. Яфтаю краса ди сцена мана. Одил. Югацали афтас даргрима кутта. Моса ди шади саштата. А мама на кут фажаганс. Я саштатай. Кажа диш рашот саштата. Я жардей судих удон я саштатай. Авдышта. А мою хаттам базрта салкат марбек. Мадам мана масай кажзна. Дубачин захшавы. Ама лаву махуда масай нику диш мемягам диш акашти. Ма нику не зжахта. Ну, вот тарю раса диш. Подаю курбан бардышты. Кошата қалси Федя мафед. Вадиур батышты. Абундар макуштылвай еусы. Диш шаджи жарыг. Кудра шудивай жардышты. Штаймашыни Федя жахта. Манамай ям гиттилвал дар факануз. Яуйдар фед. De nillagdarda yeshtadavanda qalashting barzondu medin nillagdar faka qalsen tarash shod qalash amewidar bawazam kudqushaya qalash afta qagagan yawse di shajjarjita nerse dishte fishtu manma usrashta jinawdish mana yaham na telefonta magnitofonta fala fi yawlad ma afta shamino yadam bayqushtoi Уй чингута яфта кашти чингута. Штей фшкакута. Кайфетон усписата юхат вардар сидишта. Уй абрак шоламан. Аваргайнишку той шалима джавга фала фштар сидиу. Ир абрак шоламан куфшта. Вот фцади дар ямад разартайос хабар. Майл кудакан райдта. Шавай буней, что его дайрайт тафшин. Куя бакашти худсовета, вот за амзахткан райдет той. Раша мою, рамбардышта мою. Рассинады зертбаднауди красурд кехвонын суршагау. Я мою райт там канын. Мою еврама бахатсыштам най нал саударттыр.
Ай, мой автомай бафал бар, уфте бафал бар, зырттой юнахаш, авто, ней, көфілдір, дамғаты көк аттыр. Вадию лапутай, ейк аты майрбек, еуржмаг, варымты, Вашар сауыр ишін кәнді. Вартава иші бавая телефон, мама Федя маны цурат, мамина үй жағзан иш. Мой сагдыр авторова диш. Федя мой базырттам, мадамы иш раджу шарышты, рашу мой раджу. Яхамды хашма, мой вафшты мой сагдыр автобатти. Ik at Майрбеги ма ал хатар раштинадио курайштой, одио телефона ишпади кой дове ма райдитoi кроссворд. Што има театр ю таравахтой иште историта. Подонюса. Худа кай никой ма тасайуравази кой театр ма. Катерман ik at Майрбег макштат ма курбаз диш арах ю фаштонама من يواخا ما افتجغ يوبون دام كرباس وين في جاي رازر تيما مش بعديش كنتون صابر رازر تيما مدام يمبير رازر تيش مدام سنفشم ما قرنا بان تشتيش يقات ما يربي قنوية رازر تينيش فلادن افتجغ زنازوه كتر من افتجغ تا شو مدام من باكا что сана бакаш сына. Манайш зардраишта. Нырдар на жон юс разр. Овгау химашты юс разр. На химашты го. Фаламабун но ажен ратон нахаш. Жахтон что на собакаш сына. Ерсзифш на жон. Юаха мета рбаса диш нахима тершигум мезып пейшишта. Мана я сахаринка. Ama jachta, yesta mene dam den heimele var. Ama dam ei manomel fadar. Ma fidei raishta rakesh bakasham kane, ama dam ay di shaj jinar kharinka, madam kudei raishon dawai fal tawda me, ne dawan dam ei balashton ay gorate, ami raishta mieshverta yazib buad mafid. Ma mana hier dawai der zanat badent, mash neish qaqanen mana يقيش فندريما أما منا يخرين كايما. خمجر دخل رادي ما قديم واتسجن يفشتا خدون دريش كمان راتايد مرتكا خمادم ناي سر شوقت كفت كود تاويد كفي قوشيش يوخات ناشخاتا يوخاتي مغلين تفونون فشتا أما سما ما قاشش تي يوسف فشتتا يوسف كمالا نشارن كمالا مارتي مارتي تخود ما يودون يشترد جاي كراجني كوي يوسف فشتتا ويا افتجاختا كتام دبون قال سرنو وتردام قاما ادي ماك شقدك سرا مامات كشتا كاسيري ريستوران تمستالويتا بوغالتيري ماخنا كرازي ساشتنغاشي امبارشتام افجرنا خركوتون يوسرشتاغن ينخاش مجردل بادارتون ينخاش تهافتودي ماتششك مشر نيكو فخودينا كانزان انستيتوت فدان شخ дипломима куда дейма гудит квалмана деймак автеу куба хути ажиу юю хати авто репетиции ума баттыштам мы салмайната каштышты оди ханжлаги коттама мне устар записка тавшта ана молодиша хам ватник мам маням заподиш ме все ёма вартон што ю репетицию кваси оди федейна такотон ар сама на альбинен равдишо мето рима сардам жгата фаламурта ну ханжлаги коттам вот они ухатун дела уам маднафта дала мадамакаш срашухчигдам шоу менжон херардга юрдам касаяуныш маднафта як ухтам мани афтахаш ама худрайту яхдагдар хутти ишкадам югастрой там куаздышты вот яхисандар нисбал хаттайд фаламанан обязательно иштырлаштайд чингу таваржма шахур кота расшухт фандагл арашта ман ю яхадаг яхам шыгдагудадай магуди яхам шыгдагудадай маг ама мабонзы мана яй просто вацадан жаган ниси авжарай кую штахштия нижей
Вот ю армаштыр маман қалма кашти, хер ками, хер саунажына, кадыры иштыр сыди, амаю куфажинди, вот ю арфны улафыт, амаю авто тамарамасы куш, маны хама фаршмарбат, амаю курбати я фаршма, одан як ухрайшта, матаю авто бакота, херман фен сондари. Удон хяхам шгдак ахаш зинят тодышты мажарды бажадышты яфта. Майодон масарды мидак мананышты дансак. Мах юнат спектакль дарнавах там шит гажарда. Ларрей роликам каждый шуй. Аж забакуды коттон саштыта. Мин Фараша Дахшаев дамажы Ирон театр сцены илшывартуй Максим Горький разырттам гашка араш драма Ахшид гажарда. Я автор табыла талемза. Режиссер тайну диш Цихита Майербек. Асы спектакль Калагаты Федор Равдышта тавтук кашт ларая роля. Кагаган спектакль яфунул хожден пленкама ишнерсид фалауи хыхт сагатырыштон радио ик абисы анақанай фыштиш спектакль магнитофона пленкайл. Отымга балаштыны вих амбу кутканақат дак ожиттасам қарагау куткушам. Балаштаул калмы таутықштыштым. Талынг тар қады талынг афта бір қаузын рашсыма дуне ғшафты шаталынг баю котту яқшып фасауын қады каромана ишмахын. Ауванда гыштадым фаласахиш дахи ражмы хонагды. Сауынсыма фадыл шатуг ама шахид калга фадвадыл. Ама шавартой горящее сердце по Горькому. Горьковские дни, ама Новгород масадыштам. Федя яфта каждый, мы яудай басади. Ама фаштамоку садыштам удафта жанс. Какая, говорит, у вас культура. Фаей батыштам гостиницы. Забрата кама шарфунс. Он бибош патти, ма Федя бауади. Ама дыне драдафта. Щетка мадын я забрата шарфы, что давай денег, ах же гаматайненок, ахтар. Ама махбатыштам, махутыштам. Шутники были очень такие большие. Варштой карази. Усафалтар. Амаю аллахат дишкоттон, айсы рашуд, харшконд, каттариттар, шагдагама рашуд залматты. Фалаю, як ахтай тынгрышти. Автобус рысавын, ладма ындарсарду диш, автобус тауди. Ама театр сур, Памем репетицию буди виса, ама автобус машхашти. Фалдар ажхижга нешкотта, фалаяхи як ухтай шишта. Маман хахамка гуди, хахамка, шосы дува фембалды, абуны хужан масаштатыл вайнс. Федя каждый же год театр билет на бажади юлдар юрдам садышты. Федя за каждый же. Я хам артисты равади. Мы сайты хайзурнер нафды бирахат это фарштон жаган самай усы талантам самай здешега. Мы сбрна хашай нафд жахтар. وسجا من دماغ نفضلت آخر کتوی فشارم زینادل، اغداو زینادل، اشتای اغات زیناد شرم مرخش دخیر آجم تنز جگه هول مدام هوی راجع فشارم زیناد تام کیودیوی. وجدان زیناد آدای مغرقش یماده گوبنی. ما هیوس خور زینادی ما، هیوس وجدانی آدمی ما، یک کلیکتیو ما فساردیش. وگاگن خرششل. فيداي تخيقو خورشينك نفشن سمية يرشتون درجونا أشياء كشرت درجونو يسمي رشوق دما شاخيدارن درجونو خيشرت سور يو آخر كوتا فيداي خدق أفجون جبونتا ساش بليتس أما أنكارن تفجارن كوتا يقاشتي قالقات مايرا مفرد فيودر ساش مايم بانتشتايتسما بيرا فانتا أما منافتاود فلا يرشوت سارد جارقاو أردقلاشكوت ناليشي تقدشنا أرتيست فلا باجاد أرزون كورديات أما أرخ سيناد بندور الكيشاماتا وس آيفادهم مشك أما نووي قالقات فيودر روخشنون في روخ كانن نباواتسن